Tarmo. Sten. Väga hea. See on see mäng, mida me mängime igal aastal. Iga aasta pettume ja ometigi mängime seda igal aastal. Sest see on nii mõnus. Sest see on me ootame seda. Ääretult mõnus. See on WWE 2K19 sel korral. Nagu iga aasta. Nagu iga aasta, jah. Ainult, et number on teine. Kas no, on Extreme Rules või? Jaa, mul on Extreme Rules. Mina tahan areenialt asju võtta ja neid vastasele toppida sinna, kui need asjad minema ei peaks. Kas ma saan... Kas saab teha niimoodi, et ma võtan naise? Ma ei tea. Mina valin praegu mehi kastades. Huvitav. Vaatame, kas me saame panna vaatame, vastamisi sellise nii, Pau Tallas tuleb igastades. Pau Tallas. Ai, sinu läksid juba halliks, sa ei saa. Ai, nugis. Mina olen Pau Tallas. Ei läinud hästi. No heakene küll, võtame siis... Võtame siis mehed, kes meil on Bo Dallasega enam-vähem. Miks on Chad Gable Bo Dallasega samas klassis? Ma ei saa aru. Numbriliselt samas. Ei kuulu kokku minu mõelest. Kõigi lemmik... Like CQ! Kõigi lemmik maadleja Cool Quinn! Indistaar ikkagi! Indistaar, jah. Eriti siin. Teeme siis juba sellise asja. See on B-teami breakup. Ja. Nüüd läks lappesse. Ja mõlemil on täpselt sama number, siis on aus ka. B-team, B-team, go, go, go! Wahoo! Maadlusmäng, kus on... Lugematu hulgal erinevaid paljaid higisid mehi! Ja nagu... Ja naisi. Nagu üks saade. Kõlab tuttav. Olen kunagi kuulnud. Jah. Tuleb vist kunagi ette. Vist tuleb kunagi ette. Ma kuulsin, et neil on umbes 9 episoodi interneti sees. SoundCloudis. Aga ma ei oska kinnitada ega ümber lükata. Võidetud on mingi kelts, ärge kuulake. Jah, täpselt sama vande kui see mäng. Wow! Ups, vist oli liiga vara. Spoiler! Tegelikult on küll, et see mäng ei ole muutunud aastast 2013, vist 2012. Võibolla veelgi varem. Ma tean, et... Et üle, sa oled mulle sisse joostavad. Ma tean, jah. No, Steel Chair, davai. Oh-oh! Seal ta on. Seal ta tead. Peksab vastu seda ka, et no, kõik teaks. Mulle aitab, mina viskis oma tiitli või maha igastahes. Ei saa pihta. Anna siia see. Ma vaatasin, et see kadus ära, aga see oli lihtsalt valgus, mis... Ma ei mäleta nuppegi kõiki. Pole ei oja märgata. No nii, jookse nii sinna välja. Rough tumble and slide. Jah, ühesõnaga mäng näeb täpselt samamoodi välja, nagu ta on näinud viimased 5-6-7 aastat. Jah, et graafiliselt pole mitte midagi muutunud. Jah. Absoluutselt. Kõige kohutavam element graafiku juures on tõenäoliselt juuksed. Nende poiste puhul väga seda ei näe, sest ühel on need krunnis ja teisel on lühikesed, aga kui tuleb mõne niisugune pikema soenguga härrasmees või preili, siis need näevad välja nagu puulaastud, vaata. Kui sa vestad natuke puud. Toho, kõik juba. Kus sa jooksed? Ei, kulge. Tule siia, ma ütlen sa. Kulge. Ei, aitäh. Oota nüüd. Millega ma saan mitte seda teha, ma tahan otsa. Ma lõisin just möö. Upla! Ai, nüüd läks kurjasti. Tule siia. Tule siia! Ei saa kätte. Tule siia! Ühesõnaga, vaadusel, mis on muutunud see aastal, et ta on kiirem. Ta on lihtsalt grammi jagu kiirem. Aga ainult grammi. Oha. Kõike. Või äkki algab alles. Mats polnud. Oi jumal! Mis asi see oli? Kes need olid? See oli midagi väga koledat. See oli hea näide sellest kuivõrd. No, suicide dive. Tee suicide dive. Kuule, ma ei ole siia maani ära õppinud. Kõik te need aastate jooksul. Mina oskan seda nii-öelda super suicide dive teha, kui sa suudad venna panna vastu nööre ja siis sa hüppad koos temaga seal alla. Kõige kohutum asi, mis mulle üldse selle mängu juures ei meeldi, mis pole kunagi meeldi, on täpselt see sama see RT, mis välgub seal. Seda võib ignoreerida, seda ei pea üldse kasutama. Ei pea, aga samas kui sa nagu oled konstantselt juba 5 minutit mingi tüübiga nagu kuredi mehkeldanud siin ja siis ühel hetkel... Sa ei saa mulle pihta ju. Siis ühel hetkel... Lihtsalt... Ta ärkab uuest üles ja lööb siin väga, väga valus. Et on mina praegu siin näiteks vaatane.
Või siis sina jääd kuskil kinni, et tema tuleb ja peksab ja siis sa vajutad seda nuppu, et tahaksid välja saada. Ei, see on liiga vara, ei, see on liiga hilja. Ei, sa ei vajutanudki seda. Olgugi, et sa tegelikult vajutasid seda. Aga ta ei ütle lihtsalt, et sa vajutasid seda. Ja see asi näiteks siin juba kodus kiirelt ära. Jee, ei näe tagasi tuli. Sa võid põgeneda nüüd, kui sa tahad. Jah, jumal tänatud. Sa võid põgeneda pluss siia. Ma tõen ülbitse postas nii sama siin. Ma heakene küll. Kas me saan, tahaks publikusse? Lähme publikusse. Publikusse on taganurgast võib minna. Taganurgast, nagu sealt tuleb vasakust. Jah, lähme ka sealt. Ära ripu sinna. Oba! Nii, lähme publikusse. Tere. Nii, nüüd läheb nii-öelda klassikasi kaklusmängu vaatesse. Nüüd saab vajutada hästi palju nuppe. Ubla! Oi, siin on ju, jah, näe, too fast, too late, too furious, vajutasin, aga ei juhtunud midagi, ops. Näe, nüüd võtsid sina. Jah. Nüüd võtsin mina. See on, võibolla toimib paremini, kui sa oled nagu kaks inimest, aga mitte siis, kui sa oled üks versus, või noh, versus arvuti, kus ei tule välja lihtsalt see. Kas lähme taha ka? Ja siit saab otse minna. Ma pean vist läbi selle ukse minema, aga põhimõtteliselt siit saab üles minna, jah. Kus see uks on? Ah, jah, seda mõtled. See on küll kõige ebahariliku pressliku matš, peab üldse, kaks on jalutavad rahulikult minema kogu. Tule nüüd. Ma pean nuppu vajutama, et tulla tripist ülesse. Mis asja? Saime minna lava taha. Näe, ma heitsin selle ükse mõrvarliku luigi pilgu ja lähme. Ja sa julgesid järgi veel mulle tulla, mina poleks julgenud. Lähme, tule. Ma arvan, et seda on publikul on eriti põnev vaadata. No see kõik toimub kaamera nagu juhuslike peidetud kaamerate silmad all, nii et peab olema. Ääretult peidetud. Ainult meeter inimestest. Nii, jaa. Nii, oot, ei, ma ei taha minna. Kuhu sa tuled, tahad küll ja lähed. Ma ei näe pool asja. See asja nimi ja valu rong, kuhu sa lähed praegu. Ka püsti. Ei! Oot, nüüd on valus juba valus. Käed risti rinn. Palju sa seal kuredi sätid seda kätt? Jeesus Kristus. Noh, do something. Jeesus. Ma viskan, ei. Signatuur. Ei taha. Ei, ma ei taha sinna minna, lõpetage ära nüüd. See oligi kogu signatuur. Jah, tema signatuur on see. Oh, see oli tool, see oli tool ju. Oot, kus on, jah, nupud. Ma ei näe nuppe, kurat, see mikrofon on ees siin. Noh. Kebi püsti. Get up. No mine mujale. How about no? No come on. Aga toota, näeme siia, näeme, jooksime sinna nüüd. Tule püsti. Mine! Oho! Näe, split screen! Tere, härra! Palun püsti, palun! Tule, lähme autode juurde! Palun püsti! Ma ootan, mõtlen sa sülle! Palun püsti! Mõtlen sa sülle juba! Tule püsti nüüd! Nii, ja sülle! Ops! Ja lähme! No! Palun vii mind sinna, kus ma pean olema! Tähed, aga see on nüüd, mis eelmine aasta lisati see mängu, et saad vastased passida! Need on erinevad kärgi, saad võtta selga, õlale, sülle. Tunne. Aga mu selga osutus liiga õrnaks. Selga andis otsad. Mäletan küll seda kohta. See eelmisel aastal. Otsale veel mida vendi, lähme kaklema nüüd. Eelmisel aastal kogu see story osa My Playeris oli siin. Näe, Finn Balor on seal. Kus sa nagu pidid, oho. Finn Balor natuke jäi. Näe, siin on parklatu siia. Oot, siin on ka. Oota, ma tuli järgi üle. Siin on see õmbleja minu vast. See vend kadus sealt vahepeal ära. Kõik jooksevad ainult. Kas see on The Miz? The Miz ka ei taha meiega tegemist teha. The Mr. Raj tuleb. The Miz tundis ära oma vanad sõbrad ja pani mine. Ära nüüd vehi, ma ei taha lüüa. Kannata nüüd. Jaa, see on täpselt eelmisest aastat. Ei, see on... Ei, asuka jooksis minema. See on õmbleja. See, kes eelmisel aastal sulle kostüüme tegi. No, omil on mingi intakas vist. Siin greenscreen. Enam ei ole kohe. Oota. Kas kõik kasutab greenscreeni seal? Mille jaoks nad peaks greenscreeni kasutama? Jääme siia maie. Vaata, mis siin on. Tere tulemast maadlusmängu. See on nagu The Sims praegu reaalselt. See on väga Sims. Kellel... Kes pareb siia mingi suure dinosaurus? See on tripsi kostüüm raudselt. See on mingi tema kunagine võit. Kui ära lammutas, võite saame oota. No ei näe, AJ Styles. Tule siia. Ei. Ei, aitäh.
ahah , okei okay. see oli osavus juba oi Jeesus mööda ju oi opa opa Gangnam Style nii , nii ai nüüd sa saad , nüüd sa saad ei, ei saa, saa , aga... ei saa sa midagi tus sinu kohtunik on seal kuskil vaatab ka seda kohtunik ei julge tuppa tulla lihtsalt või kaks vend on lammendanud siin näe ma viskasin üle tooli sind praegu tule , tule kes selle diivani nüüd kinni maksab sina õlise diivani , opa pehme , pehme kukkumine kolm meetrit kukkunud Jeesus Kristus , kus need nupud on kas ma Sauruse peaga saan mingi teha huvitav või kas see on interaktiivne , ei ole vean kihla , et ei ohoh , ja jälle , ja jälle . kurtis Aksel , miks sa oled nii , nii passiivne , flegmaatiline lausa . no ma räägin nüüd . oi , okei okay. . lihtsalt lükkas ära lihtsalt käega kõikide füüsikareeglite kohane lihtsalt käega lükkas pisut eemale selle venna no nii , no nii , kas lükkad uuesti käega , ei lükka raisk , tule siia , tule siia ai , ma ei taha , et sa nüüd peaga vastu maad lööd , ära tee peksame natuke peaga vastu maad , nüüd keerame veits lõuga ka puhkeasend puhkeasend , vot mis ma seal olen nüüd ? oma elu , sa elud saad otsa varsti mingid meetrid noh ma saan elud otsa ju jah , see on nüüd tõesti kurat küll ai ei vist ikka said kätte mind ju ai vist sai , hoiu ei üritame , üritame nüüd midagi teha ka ei , ma ei tahtnud seda teha , aga heakene küll , kui sa nii ütled hops nii milleni see kurat , ta on juba lõpetatud sa pead vist mind ära suruma ikka ma üritan aga kui? Areenil vist mis asja kurat, siin ei saa pinnida ju siin taga noh , me tulime siia siis üldse peaks aega venitada aa kohe pealt siis me peame tagasi minema , siis saab lõpuni kakelda oot , oot , oot , oot , aga ma siis lähen lohista mind järgi , võta jalas kinni , lohista mind ära nüüd siis kuule ma ei viitsi , ma olen väsinud kõik võta võid kaasa nüüd , võta R ühesega vist R mingi , mingi nupuse kinni võtta nüüd ja lohistada R üks ja no. oota , ma lähen käpakil oot , oot , oot heakene küll , lähme nüüd tagasi oot , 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 oot tule siia nüüd tule , tule Eestile , tule Eestile , tule , tule , tule , tule , tule Eestile . see oli põlvekõõlus . see tagasi ei kasva enam . jah , mina igatahes lähen tagasi . no lähme minema . kõige teenitumad jooksid üldse . väsisid ? jaa , ma väsisin ära , sorry . peaks olutama , suures jooksus tulete . oja , oja , ei saa kätte . ma ei saa joosta ka enam , mul on elu nii otsas , et kõht valutab juba , pea valutab , kõik on halb . higine on olla , paljas ka , mehine ka . mina ei ole paljas , mul on see leotard seljas . no selle all oleme me kõik paljad . reis kahele ja Maikale . aga jah , nagu sai öeldud , siis see on täpselt eelmisest aastast üle võetud ja väga , väga just pole vaeva nähtud sellega , mis me siin näeme . no ütle , siin on üks pisikesed muudatused on tehtud  et tegelikult kui arvuti vastu mängida , siis arvutimehed nii varmalt enam sinu lööki ei , ei pareeri . Välja arvutatud siis , kui sa pead tegema kindla löögi . ehk Daniel Bryan'i showcase , mis on üks selle mängu niisuguseid müügiartikleid jälle . Kus saad jälgida Daniel Bryan'i lugu , siis seal antakse ülesandeid , et sa pead tegema kindlat asja , et saada punkte . Need on alati nõmedad asjad . ja siis sa pead enne selle asja tegemist pead , enne selle asja tegemist sa pead olema kindel , et vastasel pole alles mitte ühtegi finišeri . või seda finiši , vabandust , seda counter'i riba . sest muidu ta lihtsalt ei lase sul teha seda asja . oi näe , pea läks veits sinna põranda sisse , aga see on okei okay. . minu arust kõige nõmedam , on see , ei , tähendab  tahtsin kõige ägedam selle mängu juures sel aastal on see , et siin on lõpuks ometi lugu , see My Playeris
no see oli päris vahva. Mis on nagu, jah, mis on nagu päris, mitte ei ole mingi selline jura nagu eelmisel aastal, et alustad NXT, siis tuled Roosse või Smackdowni ja kõik täpselt samamoodi. Et teed promosid ja lähed kakled ja tule nüüd üles. Mina võtsin laua igastahes. Selged pildid. Vaatame, kas ma jaksan juhust. Natuke isegi jaksan. Vahi värki. Nii. Kas ma saan ka midagi võtta? Vaata L1. Kõrte, ma olin R1 seal. Vahet ei ole. Vahet ei ole. Mine alla tagasi. Võta nüüd sealt asi. Mine ja võta sealt asju. Hea küll. Nüüd ma pean puhkama jälle seal tükka. Tule! Jeesus, ei, ma saan siin püsti aidata. 39, 9, nüüd mine siin ääre juurde ja võtta L1. Või ma juhu keske, ääre poolt ei saa. See on kindel koht. Jeesus. Järka. Järka nüüd. Kurtis. Okei. See oli, mis nüüd, rahu. Ärme nüüd hakka veksima siin. Nii. Ma treppi. Heakene küll. No sobib ka see. Pane nüüd kuskile sinna. Ma võtan selle ära vaata nüüd. Oota nüüd, kus on minu... Too fast, see oli kurjad pool aastat selle ekraani peal. Kuidas see too fast on? Mäng! Kuidas see on too fast, kui ma kurjad ei saan seda vajutada? Ma ei saa. See ei ole hea. On, see on maailma kõige parem. Oota, ai, nüüd on kurjasti, nüüd on halvasti. Ai, nüüd on kõik halb. No, mis asja? Mis asi sa oled? Laud läks errorisse, vaata laudale. Jeesus Kristus. Vaata seda laudale. Opa! Raisk! Läbi täies terasest laua. Totaalne teras. Kõige tugevam tammepuu puit. Ei! Ja sealt ta tuli. Ja Kurtis Aksel võitis sena. Kurtis Aksel rebis läbi laua selle pood allase. Jeesus! Maria! Appi! Ja nüüd vaata parimad hetki. Kõige paremad hetked lihtsalt. See oli jah, fantastiline, kuidas see läks perfektselt ilusatest kohtadest katki. Isegi jalad kukst alt ära. Jah, ei olnud nii, et läheb natukene katki nagu päris WWE's. See jääb üle, on lihtsalt suke koos. Mis ma siin? Peale matsi on võimalik siin teisega kakelda. Kui arvad, et karistusest ei liiga väheks. Jah. Lihtsalt minna veel kaklema. Kui tahad kuuma koguda. Põhimõtteliselt öelda, et kõik, mis on olemas, tegelikult WWE's on olemas siin mängus. Lihtsalt halvem. Aga nad on... Veel halvem. Ma ei oska midagi öelda selle... Minust ma vaatasin esimest korda, kui ma seda müünid nägin, mõtlesin, et... Jeesus. Pildid vahetu, okei äge. Jah. Aga nad samad tüübid on lihtsalt, nad panevad teistesse kohtadesse. Sellepärast, et see ole nagu nii-öelda järjestikune. Roman Reigns näeb absoluutselt debiilne meil. Mitte, et nad keegi väga head siin välja näeksid siin. Aga noh, miks ka mitte? Aga muidu mängimisvõimalusi on mängus palju ju. Ei, no selles mõttes jah. Towersid, on see üksik matsid, kus on lugematu arv erinevaid asju, mis saad teha saad, eks ole. Jaa. Ja iga ühe all on veel lugematu arv. Erinevad asju. Lihtsalt, et need on sellised valdavas enamused sellised basic asjad, mis nii või naa peaksid seal olema. See tower oli tõesti uus asi. Ja see My Player lugu, mis on samuti ääretult halb, aga nii halb, et see on hea. See on ka mõnus juustune. My Playeris on see, et kommentaatorid lõpuks omaid on head. Muidu, kui on siin kommentaatorid, on kohutavad halvad ju. Jah, mis aastal see, kas see oli eelmisel aastal, kui nad jätsid selle... sassi läinud kommentaari sisse, et kus Jerry the King Glorial Lawler ütles, et proovime seda uuesti. Jah, Cole! Ei, proovime seda uuesti. Jah, Cole, sul on õigus. Aga jah, My Playeris ja kommentaatorid räägivad nagu asjast. Eraldi lindistatud endale endus jassim hääle, sest kõik on hästi. Ja ongi nagu mäng. Siin saab teha kõik võimalike trikke ja nippe, jah. Aga kas sa tahaksid neid teha? See on juba omaette küsimus. Ma olen ausalt tunnistada, et mina olen seda kodus omaette täitsa mänginud. Jah. Mõnikord. See ei ole midagi nihukest, mida ma palavikuliselt mängin. Et see on nii tuus, nagu
mõtlen nagu NBA-d ma mängin igal hooajal. Et NBA, isegi kui mulle see mängi ei meeldi kõikides aspektides, ma mängin seda. Aga WWE on jõuke, mida mängin mõnikord. Ta on täiesti okei, võtta kätte, teha kolm matši, kuniks see reversalis närve ajavad, siis sa panete kinni ja ei mängi nädal aega ühti korda. Oi näe, siin on lootbacks. Oi jumaga, see oli sinu tegelane. See oli minu tegelane. Näitab, kuivõrd kaunid need pikad kiharad lokikesed tal on. Kas ma saan siin, teeme väike edit ka äkki, appearance. Ja asi, mis mulle tegelikult meeldis, see vist tuli eelmisel aastal, kui nad need nii-öelda need lootbackid panid siia. Alguses on sul suhteliselt limiteeritud valik, kuidas enda tegeles kujundada visuaalselt. Jah. Võrreldes sellega, mis ta võiks olla. Et ma nagu seda pointi üldse ei näe, sellepärast, et algus ongi ju see moment, kus sa teed enda tegelese. Sa ei hakka nagu mingi poole pealt, et hei, et nüüd ta on sinise naha ja ääretult suurte musklitega. See oli kõige huvitavam on see, et kui sa teed niisama seda migrationis tegelast, on kõik need valikud selle lahti. Jah. Aga kui sa teed my playerit, ehk sinu enda avatari on kõik kinni. Hop, nii. Ja ühest teise eksportid asju ei saa. See on halb. Kus me tahame? Ma tahan... Minu tegelase nimi on igastas Leroy Jenkinson. Aga kahjuks ei olnud siin ühte eesnime Leroy ja ma pidele kaks eesnime Lee ja Roy. Oh, juudas. Oi, kui armsad hambad. Eriti need alt teine rida ja siis paremalt teised. See või? Just! See on nagu James Bond täiesti, reaalne James Bond nagu. Oota, ma tahtsin näha, mis asi see täpselt peaks olema. Oh my god. Oota, ma tahan... Ei, what? Venom! See on... We are Venom! See. Piraja. Barack Obama. Can be obtained from lootbacks. Kas sa tahaksid raisata 1000 raha, et osta üks lootback? No mul on 55 seda... Siis võime ühe osta, siis rahvas näeb ka, kuidas lootbacki avamine käib. Ei, see on nagu eraldi... Aige, sa võtsid asja lihtsalt, muidugi. Aga... Oota? Aga lootbacki ikka avada, mina ava lootback. Jah, lähmegi kohe sinna. Mine nüüd ära, mine nüüd siit ära. Jah, mul suva. Teine kord teed ilus. Ostan nüüd ambad uuesti millalgi teisel momentil. Tahan avada lootbacki. Mida ei saa päris rahast osta, üllatavalt kombel. Mis on eriti mõtetud. Ise kui tahaks osta lootbacki, ma ei saa, ma pean teenima virtuaalset raha. Mida ühes matsis saab kui palju siin? 300, 400, 500. Oota, kus need... News? Ei. Lootback store, X. Just. Kost 100... Ei, oota, purchase tokens. Just, kõigevalt osta... No, tokenis oli natukene. Tokenis bla bla bla. Lähme siis tagasi. Combination pack. Võtame siis juba midagi siukest, mis on... Icons pack näiteks. Kuldne icons pack? Jaa. No, kas ma... Üles. Jaa, aga... Sina? Jah, sina. Sul on esimene... See oli tag team. Tag team lootbox opening. Ainult see tagi mulle üle. Nii, saime trussikuid. The Rocki trussikud, kuldsed veel. Nice! See on rariteed, legendaarsed trussikud! Oi Jeesus! Kas sa tunned, mida The Rock on kokku keetus? If you smell what The Rock has been cooking! Oi Jeesus! Ma tunnen sellist lõhna, et Rock võiks rohkem pesemas käia. Need trussikud on ikka päris krõvedad. Võtame seda siis... Panime trussikud nurka seis veel ära. Vaata seda ka. Mis asi see on? Liigutused vist või? Liigutused? Brup! Roppang Krutsis võiks powerbomb ma nägema tegi. See on lahe liigutus. I will crucify you. Sit out last ride powerbomb, mis on täpselt sama ikooniga. Juhuks kui sa satsid segadesse. Kas neid sa eelvaadata midagi ei saanud siit? See oli kõige nõmedam just, millest ei saanud. Ei saa jah. Sa ei saa eelvaadata asju, mis sa saad. Aga küll sa saad neid juba scrappida. Kiivalt maha, ei me võtame vastu. Kui sa juba arvad, et sulle ei kõlba, mis see on? Showstopper, teeme showstopperi ka. Teeme kõik kuldsed asjad lahti. Mul on raha nii, et koliseb, noh. Primo Colony Entry. Kaks Primo Colony Entry. Goldbergi legendaarne taunt ka veel. Ehk siis... Tiitli ära võtmine ja selle kringi jalutamine. Okei. Kaks Primo Colonyt, assa nuis. See oli hea pakk.
nii , mis meil siin veel on ? Mingi peeretuspakk . Boosti pakk . Boostime . Me üritame seda osta . Nii . Sip , sip , sip . Grapple offense , technical submission offense . Selged pildid . ei , see on kõik , kõik on väga tore . Nii , kas meil on vist alguses teie ka veel üks jaa , üllatus , oih , ei , mitte see , üllatuspakk . kombinatsioon erinevatest asjadest mm-hmm. . No nii , bottoms , oi , pljääd , millised bottoms . mis asi see on ? aga meil on Ultimate Warriori mask mm-hmm. , increase crowd taunt , kus sa vehid kätega rahva poole . Yes , yes , yes . ja apron suplex on ka hea , kus sa hüppad redeli pealt , pisikese redeli alt alla , vaata see , mida sa köögis kasutad . kas , palju mul on veel olnud , 8 , teeme selle ühe väike nüüd , tahaks veel legendaarseid trussikuid saada . nii . Maks . oi . ai , me saime legendaarsed juuksed seega . oi jumal , see on ju anime soeng . aga see vunts eriti seksikas . mulle meeldib see tops , ma tahaks täpselt niimoodi minna , see top ja need vuntsid , see soeng , see nagu esimene kolmik on täpselt perfektne . ja siis see must outfit on sinu entrance outfit , sellega sa tuled areenile ja võtad selle seljast ära ja sa oled lipsuga ja mitte muud , mitte midagi . oi jummel , selged pildid . ei , aga see oli väga hea minu meelest , see oli väga edukas pakk avamine . väga hästi avatud , ma olen nõustunud . aitäh , Tarmo , et sa aitasid mul pakki avada ja . võta heaks , teinekordki . lasid mul võita . ei , ma ei lasknud , ma tegelikult vajutasin mööda neid korra , see oli täiesti aus võit oli . see oli või jätkuvalt on WWE 2K19 , see paremas nurgas olen mina , hästi kaunis . see on Raino . aga väiksem . ja kohtume teiega juba järgmisel korral . tšau . Tchau!